KMP Royce sudah sadar sempurna. Hai, selamat datang di channel PS Creation. Silakan like, komen, share, subscribe ya. Selamat menonton, salam Sunda, Sampurasun. Bakauheni 9 Oktober 2022 jam setengah 3 sore. Dermaga 3 kapal Royce 1 persiapan sandar. Lama nggak di dermaga reguler ya. Sesekali kita ke dermaga reguler di dermaga 3. Kebetulan saya mau ketemu teman saya yang mau turun kapal Royce ini bawa bis pariwisata. Oh ya, sekalian info cuaca arah Merak lumayan cerah ya. Gelombangnya lumayan ini, ya nggak terlalu tinggi, cuma lumayan bikin goyang. Anginnya kencang. Untuk cuaca sendiri mendung tapi panas. Tuh, mendung. Di dermaga 2 kapal Duta Banten persiapan berangkat. Dia nunggu kapal Royce Sander baru Duta Banten ini berangkat. Lewat 36 menit. Malah autofokusnya ke pagar. Duta Banten diberangkatkan. Masukin ke pagar ngeri soalnya pokoknya laut. Anginnya kenceng banget ya. Sama gelombangnya bisa dilihat di kapal. Kisaran tinggi 1 sampai 1,5 meter mungkin ya. Terlihat di meteran kapal itu. Wanginya semeripit. Royce-nya sudah mulai merapat, tinggal ngepasin posisi ya biar dia pas buat masang ram door sama setir rem. Goyangnya kerasa banget tuh. Kita masuk di area berbahaya ya, di area dalam MB. Gelombangnya tuh. Anginnya juga kenceng banget, nggak kuat gelombang. Duta Banten sudah sampai sana, Royce sudah merapat. Nggak berani ke situ ya, soalnya nggak ada pagar, ngeri, langsung laut. Balik lagi aja ya. Di alur itu ada 3 kapal, Munich 9 ini, Munich 9. Terus ini Nusa Jaya dan ini Kirana 2. Lautnya biru, tapi gelombangnya lumayan tuh. Arah ke arah utara, perairan utara. Lewat 43. KMP Royce sudah sadar sempurna. Ngagetin aja Munich 9 itu. Dilanjut ya, Royce 1 sudah proses buka ram door. Ngageti wae Munich 9 ini. Tapi sudah beberapa tahun ini banyak kapal yang nggak pernah bunyiin klakson ya. Kalau di periode 2010 ke bawah sampai 2015 kalau nggak salah, setiap kapal mau sandar itu biasanya bunyiin 1 kali panjang dia. 1 kali panjang klakson kayak tadi itu si Munich 9. Terus dia kalau mau berangkat 3 kali panjang. Sekarang kayaknya hanya tinggal beberapa kapal aja yang masih mempertahankan ciri khas itu ya. Mungkin seperti di kereta itu kode apa itulah namanya, isyarat untuk jaga-jaga yang dermaga lain bahwa dia itu mau masuk dermaga atau mau keluar dermaga. Ada kode-kodenya. Masih belum selesai ya buka ram door-nya. Untuk dari dek atas sudah mulai bongkar mobil-mobil kecilnya itu pribadi dan sepeda motor. Untuk penumpang pejalan kaki juga cukup ramai itu yang mau naik ke kapal Royce. Sudah mulai bongkar. Ini mobil kedua apa ketiga ini tadi lupa. Towing. Terus di belakangnya ada bis pariwisata medium. Terus ada SR2 single glass panorama punya Siliwangi Antarnusa. Wih, unik lampunya JB2 tapi masangnya tiduran. Punya Sari Gede. Siliwangi Antarnusa
panorama single glass, dipakai sasis Golden Dragon Nagamas. Ini mobil kawan kita, Mas Adit, Kapten Adit. Wah, Sones, hati-hati. Mas Adit, hati-hati di jalan sama Kodanes. Disusul Senopati Trans. Dilanjut PHB Pariwisata Jetbus 3 HDD. Jauh itu mau diganjel. Bempernya unik ya, melengkung. Jauh. Dan ini rombongan Festival Keceran Cimande DPW Kesti TTKDH Provinsi Lampung. Ya pokoknya itulah. Rombongan sama rombongannya Kapten Adit. Hati-hati sekali ini, belakangnya padahal jauh. Los. PHB Pariwisata. Bempernya ini unik nih, melengkung. Krunya masukin ganjel ban dulu. Disusul Senopati lagi. Terus di belakangnya ini kayak si Pangeran mobilnya. Siapa lah itu? Lupa. Senopati, Pangeran. Alon. Hati-hati. Adi Tamat Trans. Banyak single glass ya, baru sadar. PHB lagi, kali ini varian bumper Voyager. Yang ini nggak melengkung ya, kalau yang tadi melengkung unik. Ya ini sedikit melengkung tapi nggak terlalu melengkung banget. Dari Kabupaten Pesawaran dia ini. Senopati lagi, Jetbus 2 single glass tapi selendangnya geprek. MHT bukan TAM, kirain TAM tadi, agak-agak mirip. Ini mobil terakhir bongkaran. Kita lanjut langsung muat mobil-mobil logistik dulu yang mau Rama Majid. Jam lewat 53, jam 3 kurang 7 menit ya berarti. Sudah mulai muat nih mobil. Hino Trinton versus Tronton. FLX 260 JW. Terus tadi yang sudah muat di depan paling pertama mobil-mobil ayam. Tuh, ada yang naik ke atas. Biar ayamnya nggak mati, jadi dia pada naik ke atas mobil-mobil ayam. Nusa Jaya
kita mau ke dermaga 6. Gelombangnya bisa dilihat ya. Kita zoom coba. Tuh. Gelombangnya diterjang Nusa Jaya. Itu ada Dorothy mau masuk mungkin dermaga 5 atau dermaga 4. Yang baru keluar itu tadi dari sini ada Raja Rakata, Duta Banten, sama yang belakang sendiri ini Ataya sepertinya. Lanjut ke pemuatan. Goyang-goyang sih ya. Susu oren. Efisien Putra Mandiri K1727 BM La Rosa. Serba pink. Ratu Niang 1627 DD. Masih sama efisien Putra Mandiri juga. Bunda Ratu 1518 BM efisien Putra Mandiri. Wah, ciwi-ciwi semua isinya. Kita mau ngezoom males banget. Gajah Mada efisien Putra Mandiri, pelatih piro mau gue, raketoan. Rombongan anak-anak sekolah ini. (1535 BD) ALS pintu 148. Superhero 1618 BD efisien Putra Mandiri, isinya ciwi-ciwi juga. Banyak bis terakhir yang besar, yang kecil sih masih ada satu di belakang. Pelan, los. Selanjutnya ada mobil gayor nih, gandengannya digendong. Pasti ada kepalanya nih, kepalanya belum naik. Gandengannya digendong dia. Itu kapal Munik 9 yang tadi ngaget-ngagetin kita di awal video. Sudah sandar sempurna, sudah proses pemuatan juga seperti ini. Anginnya makin kencang ya, gelombangnya juga makin tinggi. Iklan, motor gak pernah mandi, kalau dimandiin hujan. Ada para anak koin. Masih berlangsung proses pemuatan trailer tapi nggak ada gendongannya. Ada ternyata bis kecil jasa Anda. Jetbus 2 medium garapan karoseri Agustus. Oh, Agustus. Anginnya bukan trepol ya, semripit. Jam 3:02. Proses pemuatan masih belum selesai, masih banyak ya truk-truknya yang mau naik kapal Royce.
Sekian video siang ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Gelombangnya kayak mantap guys. Gelombang ini semribit tuh. Bisa dilihat ya gelombangnya ya. Info tambahan, kalau mau nyebrang pakai jaket biar nggak dingin, sama bawa-bawa yang anget-anget, kopi tah, susu tah, teh tah, apa wes yang penting anget. Bye bye.